Цӕгат Ирыстоны афӕдзы кӕронмӕ кусдзӕн хӕдзӕрттӕм газ уадзыны программӕ. Ацы гӕнӕнӕй спайда кӕнын зын нӕу, у лӕвар. Фидын хъӕуы ӕрмӕстдӕр мидӕггаг куыстытӕн. Уыцы хъуыддаджы дӕр цӕрджыты иу хайӕн хицауад баххуыс кӕндзӕн, хӕрдзты хай йӕхимӕ райсгӕйӕ. Программӕйы бацархайӕн ис бирӕвӕрсыг центры фӕрцы кӕнӕ хибарӕй курдиат паддзахадон лӕггӕдты порталы ныффысгӕйӕ. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Ахӕм у Джызӕлы цы ног микрорайон сарӕзтой, уый. Йӕ ном Софьин парк. Ацы зӕххы хайыл цӕстыфӕныкъуылдмӕ сӕвзӕрд цӕрӕн хӕдзӕрттӕ, фӕзындысты дзы газуарӕн хызӕгтӕ дӕр. Бахъуыд сын ӕртӕ километрӕй фылдӕр хӕтӕлтӕ. Тагъд рӕстӕджы ацы лӕггадӕй спайда кӕндзысты дыууын аст цӕрӕджы, дыууын 15 та сӕ радмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц. Битарты бинонтӕ авд азы дӕргъы пайда кодтой газы баллонӕй. Газуадзыны программӕйы фӕлгӕты ацы ран газ ауагътой лӕвар. Заявку только подали и все. И так быстро они пришли. Сыхаг хӕдзар. Ам хӕдзары хайы кӕрон арӕзтадон куыстытӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнынц. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ хӕдзӕрттӕм мидӕмӕ газ бауадзыны хъуыддагыл хъуамӕ цӕрджытӕ бацархайой сӕхӕдӕг. Фидгӕ дӕр уӕдӕ афтӕ. Мы провели газопровод до границы дома центральной. Заканчиваем этот этап. И дальше пойдут другие дома. Афӕдзӕй фылдӕр рацыд Владимир Путины уынаффӕмӕ гӕсгӕ алы хӕдзармӕ дӕр газ бауадзыны хъуыддаг фӕтагъддӕр кӕныныл кусын куы райдыдтой, уӕдӕй. Цӕгат Ирыстоны ныридӕгӕн райстой 1500 курдиатӕй фылдӕр. Уыдонӕн сӕ 95% ныр сты бадзырдтӕ. Ӕрмӕст горӕтгӕрон районы газ бауагътой 230 хӕдзармӕ. Программӕйы бацархайӕн ис бирӕвӕрсыг центры фӕрцы, кӕнӕ та хибарӕй курдиат паддзахадон лӕггӕдты порталы ныффысгӕйӕ. Сӕйрагдӕр у ӕппӕт документтӕ ӕрӕмбырд кӕнын. Чтобы они поторопились со своими заявками, чтобы мы максимально понимали, сколько нам работы еще предстоит доделать и закончить эту программу максимально в сжатые сроки. Срок мы идем сейчас в сроки, и срок окончания планируется до конца этого года. Республикӕйы хицауады льготӕтӕ кӕмӕн ис, бирӕ сывӕллонджын ӕмӕ ӕххуысцух бинонтӕн, уыдоны хыгъд Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты архайджытӕн, иунӕгӕй чи цӕры, ахӕм ацӕргӕ адӕмӕн ӕмӕ йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн баййӕфта, уыдонӕн хӕрдзты 50% йӕхимӕ райсдзӕн. Фӕлӕ ӕмткӕй райсгӕйӕ ӕхцайы фӕрӕзты бӕрц уыдзӕн 57 000 сомы. Программӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуы, уымӕ йӕ хъус дары регионалон штаб, йӕ сӕргъы республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло, афтӕмӕй. Гӕззаты Зӕринӕ, Дана Малышева, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстон хабӕрттӕ.